So today we will discuss about the structure of the C++ program. So what you have to do is first you search C++ compiler. So you can see that this is an online C++ compiler. You can also install CodeBlock software and Turbo C++ software. So this is an online version. Here you can see that this is which type of command. Here it is multiple line. So you can see that this command is having multiple statement, line 1, line 2, line 3. So for multiple line statement we use slash star and star slash. If you want to use single line, that is you have to use double slash. Then you can write that this is a program for printing the message. So this is a command. Why it is using this command? Because it improves the readability or it improves the understandability of the program. Suppose this is a program and you are given to some other person. So the other person will see this comments that this is a program for printing the message. The other person will easily understand that this is a program for printing the message. So this is a single line command and this is a multiple line commands. After that there is a directive section. Here it is a directive section by including the header file. Header file आपका क्या है? ये IOStream. So IOStream is having a header file where there are some function for input and outputting purpose. You can take input from the user and you can display the message on the screen by using cout. तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर देखो सबसे पहले हमने क्या किया हुआ, एक फंक्शन है, मेन फंक्शन है. अब ये जो मेन फंक्शन है, व्हाट इज दिस फंक्शन? व्हेनेवर यू एग्जीक्यूट द C++ प्रोग्राम, दिस मेन फंक्शन इज ऑलवेज कॉल्ड. So you can see that the syntax for declaring the main function is you have to mention the type of the return type of the function, that is it is an integer type. Then the name of function, here the name of function is main. Main is predefined, so it is keyword, and after that you have to use bracket open and bracket close. So this is a syntax for declaring function. So here this is function name and this is function body. Function body means where you can write instruction of multiple lines, or you can write for single line also. After that you can see that this is a curly bracket, curly bracket which is used for opening of the program, that is beginning of the program. And after that you can write the instruction, and after that you have to close this function body by using this curly bracket. Now in this program, which is a simple program, that is a displaying of message on the screen, here I have not used any global declaration section. Here I have not used any class section and not used any sub function. There are many components, many sections in the structure of C++ program. The first section is document section, which can have single line command or multiple line commands. After that there is a directive section which is called preprocessor. So in directive section you can see that here we are including the header file. The header file is IOStream. Similarly there are many header files which you will know later. After that there is a class section. Here I have not used, but in large program you have to make class. After that there is a global declaration also. In global declaration the variable are declared globally so that it can be accessible to all the function. Now this is a main function where the instruction is given by the programmer, and after that there is a sub function. So for small function there is no need of class section, there is no need of global section, there is no need of sub function section. Only with the help of directive and this main function the program can be executed. So you can see that the first line, that is cout hello world. So hello world is a message which is written within the double quotation.
you have to write within the double quotation. Then you have to use cout. Cout is a object of the class ostream which is used to display the message on the screen. तो आप देखो when you run this program by clicking on the run you can see the output that is hello world. ये जो रिटर्न जीरो है विच मीन्स अगर आपके प्रोग्राम में कोई एरर नहीं है देन इट विल शो दैट द प्रोग्राम इज सक्सेसफुली रन. सो रिटर्न जीरो मीन्स इट इज सक्सेसफुली रन. एग्जिट कोड है ये. जीरो का मतलब होता है इट इज सक्सेसफुली रन. ये मैंने बताया आपको ऑनलाइन कंपाइलर के थ्रू. अगर आप सॉफ्टवेयर के थ्रू भी बताऊं मैं आपको तो आपके लिए मैंने बताया हुआ कोड ब्लॉक सॉफ्टवेयर है, वो आप डाउनलोड कर सकते हैं. कोड ब्लॉक वेबसाइट पर जाकर क्लिक ऑन दिस वेबसाइट. हेयर इन द डाउनलोड सेक्शन यू हैव टू क्लिक देन डाउनलोड द बाइनरी रिलीज. सो दिस इज फॉर 32-bit सिस्टम. और आपके पास एक और सॉफ्टवेयर है वो ये है, दिस इज फॉर 64-bit सिस्टम. तो आप दिन जो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है उसके हिसाब से आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हो. जब आप उसको इंस्टॉल करोगे तो उसके बाद आपके पास सॉफ्टवेयर इस तरीके से आएगा. कोड ब्लॉक्स विच इज ए ओपन सोर्स IDE. IDE means integrated development environment where you can make the project, where can you make C++ program also and execute that program also. तो यहाँ पर देखो लेफ्ट साइड में मैनेजर क्लिक करना आपने तो ये आ जाएगा आपका इस तरीके से. नीचे आप व्यू में जाकर लॉग भी क्लिक कर सकते हो. लॉग क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पर नीचे से एरर मैसेज आप देख पाएंगे जब आप प्रोग्राम को रन करेंगे. ओके, नाउ हाउ टू मेक अ फाइल. पहले आपने क्लिक करना है फाइल पर जाकर, देन क्लिक ऑन न्यू, देन यू कैन क्लिक ऑन प्रोजेक्ट. प्रोजेक्ट के बाद आपने क्या करना है, क्लिक ऑन कंसोल एप्लीकेशन, then click on next, then select C++, next. Here you can give project name you can give anything that is C++ program, anything. So I am writing here hello. Then you can save in any folder. Here I have made already a folder that is C++ program. You can make by right click on the mouse. राइट क्लिक करना है अपने माउस में. फिर उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पर फोल्डर क्रिएट करने का ऑप्शन आएगा. तो जैसे आप फोल्डर क्रिएट करोगे उसके बाद आपने इस फोल्डर को सिलेक्ट करना है. तो हेयर द पाथ इज डिफाइंड. उसके बाद आपने नेक्स्ट करना है, फिर फिनिश करना है. तो आप देखो यहाँ पर आ रहा है हेलो नाम से. यहाँ पर आपने क्लिक करना है. दिस इज ए main.cpp फाइल. तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके पास ये आएगा. अगेन दिस इज ए डायरेक्टिव सेक्शन विच आर इंक्लूडिंग द हेडर फाइल. हम हेडर फाइल को इंक्लूड क्यों कर रहे हैं, बिकॉज ये जो हम यूज कर रहे हैं cout विच इज यूज टू डिस्प्ले द मैसेज ऑन द स्क्रीन, इट इज डिफाइंड इन दिस हेडर फाइल एंड दिस हेडर फाइल इज डिफाइंड इन दिस नेम स्पेस दैट इज std. std मीन्स स्टैंडर्ड. तो जो IO स्ट्रीम है हमारे जो C++ है उसमें आपके काफ़ी स्टैंडर्ड लाइब्रेरी है. तो इस स्टैंडर्ड लाइब्रेरी में आपका एक ये हेडर फाइल है. इस हेडर फाइल में आपके ये जो cout नाम का ऑब्जेक्ट है ये डिफाइंड है. तो व्हाट इट विल डू, दिस विल डिस्प्ले द मैसेज ऑन द स्क्रीन. ऐसे बहुत सारे हेडर फाइल है आपके पास. मैथ का भी एक हेडर फाइल होगा जिसमें कि आप स्क्वायर रूट, पावर, वो सब फंक्शन यूज कर सकते हैं. सो इन हेडर फाइल देयर आर मैनी फंक्शन डिफाइंड. यू कैन यूज दैट फंक्शन ऑलरेडी. सो हेयर आफ्टर राइटिंग दिस प्रोग्राम you can click on this build में आप क्या करोगे, क्लिक करोगे. when you click on the build you can see that it is saying that program terminated with status 0. it means there is no error in this program. if I remove this semicolon then click on build, then it will say that there is a error and it is showing you that there is a error that semicolon is need to be placed before return. तो
तो रिटर्न से पहले आपको यहाँ पर सेमीकोलन लगाना पड़ेगा। तो आई एम राइटिंग सेमीकोलन अगेन। नाउ आई एम क्लिकिंग ऑन बिल्ड। So after building, it is saying there is no error. Now you can run. When I am clicking on the run, you can see that the message showing is hello world. So this is a simple program in C++ in code blocks. So I hope you have now clear idea about the structure of C++ program. What are the important section in the structure of the C++ program? I hope you have also understood how it is to be implemented in online C++ compiler and in code blocks also. You can also download Turbo C++. This is a Turbo C++ software. You can open the Turbo C++ where you can make also this same program. Click on this Start Turbo. So you can click on File, New. Click on this for full screen mode. Here you can also write the same thing. You can write all the instruction here like this: include IOStream. But here you have to use .h. .h you have to use, then void main. After that you can print by using hello world and then semicolon, and then you have to use the get function which is used to hold the output screen. You can here compile the program. Here it is compiling the program and showing that the get function should have prototype. Now this is a function which is defined in conio.h header file. If you miss the header file, then you will not be able to access this function. Like cout is defined in IOStream. So here I have used the catch function, and catch function is used to hold the output screen, and it is showing the message that it should have some prototype. And now this catch function is defined in which header file? It is defined in header file conio.h header file. In code block software and in online version there is no need of this catch function. You can see the output, but here you have to include this header file. Now this time it is not showing any error. Like in code block we use build, here we use compile, and after that we run the program. So you can see that there is a message on the screen, hello world. So this is a hello world. So this is a simple program in Turbo C++. अगर हम ये नेम स्पेस हटा दें तो क्या फ़र्क पड़ेगा? तो आप इसको रन करो तो यहाँ पर क्या बताएगा? एरर बताएगा। फिर ये देखो, cout was not declared in this scope, उसको पता ही नहीं लग रहा है। ठीक है, तो इसके लिए आप यहाँ पर ऐसे भी कर सकते हो, std तो नाउ यू कैन सी दैट अगर आप यूजिंग नेम स्पेस डायरेक्टिव सेक्शन नहीं लगा रहे हो, यूजिंग जब आप कर रहे हो इट मीन यू आर यूजिंग डायरेक्टिव सेक्शन। अगर आप नेम स्पेस नहीं लिखना चाहते तो आपको ऐसे लिखना पड़ेगा स्टैंडर्ड, फिर आपके पास आपको ये ऑपरेटर लगाना पड़ेगा, फिर उसके बाद आपने ये cout यूज। सो दैट्स फॉर ऑल टुडे, थैंक यू वेरी मच।